Halo, ini video mau nyoba suara limit standar dari WR155. Ini mesinnya standar ya teman-teman, nggak ada yang dirubah, itu standar, semua standar. Oh iya, kalian kalau mau nyoba limit tuh mesinnya dipanasin dulu sampai panas banget. Jadi ini tadi udah dipanasin, tinggal kita coba. Udah ya, segitu aja ya. Berisik, tadi timpukin warga. Terima kasih.